kaisa koktuma kasih peke sini mang bulio norok nugi makana o burino asukjak bo kisa bokrok hamtaya tangnai robibar ni sal disimi kamajak je nugui tongnai o borokno kisa o phone number contact lai sana bagai koijao bini mangke teisa deborma blaze gulirai bari jompuijola ati blog bai khobjak je nugui tongnai screenor jak mobile number kisa sana ningni koijao.